Oh, mara la tamima. Aha. Allora, alla tua mainale, hinalale, iko ba anna wala da la lo nantre yoro men, lo te jante mena. Wole kwa mena sei kuma subo fabunuka. Kwa mena temi kuma subo fabunuka. Malo ani krako ni maina. Aha. Kuma subo bolonu. Alo hakutote. Wala. Ma. Alo hakutote nyanyi ni flore. Oui. Oh, kilito bali. Aha. Angongo bosoli suyalu. Yalo anna bosoli kodo menu kala ni alu hakilala. Oui. Wole Ate. atwadi iko bi longola tuma jona ani atuma kolata an hakilla ambela de kawlo ni temi kara yiro wala andina atwadi teminen kodo ni teminen kuda kabe tuma do wasane ma andina woro nambora yi andina binta yilamalu kawulu fo iko bi tenten ani atwadi kudai ani kana se lola luma po fen wodi wole beto ka fo ko krako bulebule o korole krako bosoli suyalu na foda ka fo ko krako bulebule fayda anna bosoli suya menu krana lola do wala binta do hamante teminendo hamante longulado ulbera dene jatim na la yumi krako bulebule kuna fo ko krako o kodo emledi krako korole femen ni atodi femen dokeli ko irika e fen suklen siamana bola ikomi na ya fese ka tufaden gbesi tufaden ukoro ka foko trofeden wole kana tufaden ni ukoro ko briki boden yalo ni kire gbesi la atodi yiri feden nani ne gbambane nyona ko ay ke tungumbe ni rectangle di sisen ni ko si duma ka alafa bola e ba fori dron ka sama adi tufa de nkele na bo ona ka tufa de nkele na bo ni ko onyo nke su agode akoto ale tufa de nkele su kele on su de la bola oro ni busoli su ya do ko mi anya fese ko binta ni ko se ka ko ayewala busoli kenya me odi iri se ka wa utako bo yoro odo e ka kuma de ngbe bla wa no ro ikomi Daniel la ina se ko ayebola ayekumala ayeninkala okoro halbi muno yo fem folawri o bela dene binta le fola kara muna kamasro ablane krako sukele ne do ora anna busoli suya kala kodoma yana nyese yoro no ya olle jetimla ko krako bulebule muna bulebule ko lana kan bulebule fona ne bon ni akeli do anya jire ma ni abra akele ne fefe kapa naru na tokala le tamai toro ni no na ilo la le ko yake uro onyini fe fana yake muna fona ka foka abulebule bo ko ulu bela de ye fona ka be daku me mara daku le ro koni ka akele sa ne ko ka fongo iye na koni ka kuma gode la kan men na li o daku dun tola wala mena naliwo do sala mba wole ye krako suya bredi meni foloma uteklede ukoson ni ka jatifna flanando andaye kubusoli ke krako dafane Kenya lu masosoka jateli boloma anye busoli fem glane krako bulebule ro
ko iyena wala idina wala inada an fingen fenwulu ela ngon ko dafane koni wulu dafane kenya ne men do de temine mu me bela de ne bo ila mate temine la masusolido ila mate binta la masusolido ila mate nato la do masusolido o ko som ko men breba temina kaban anya fulale anya male kala ko be masuso ningongo ayena ngo ningo se ka fonko anada anda fonko amana bo akumada na fonko amakuma ni koko nka aye na fonko maye ukoro anye na la male tala ko bla busula wulu kelenkele na noro akada temne nkoro du wa akada temne nkuda di tuma flamado wo wala tuma kelimado wo ikomi ya fose ka ko nyaye ida ka ko maye oro ma ta men gala de ka bla do wulu noro di jo oro halbi munu kara ko bule do sale ka do ka masuso oni andon ka binta fana la barado halbi munu binta wulu anya fulale ningo kwa indala nangwa atedala ante afulale ka kwa mana kama soro mai fola terminal masuso lelo koni ko me sena ibaka wulu masuso la ma lo iroti kama soro mai terminal masuso lelo koni te le ikomi anya fusen ko mo me ni ndala karaka yola koni anka do yin ga kanse da fo ka fo ko kwa tenala ukorale ka fo ko me sena ulumasu la tela sena okra sena sisen wala kudaidi ikoni ya masu la mena wole tedi yomi ayina la ira kwa tenala koni ni akera ka fo ko lonkolale ikomi ne afuse nko iyena meodi wala na yala anna angole sunya juna la nko lonkola nko tekala tumala muna busulan tala kama soron busulan ye ke tumale fola kelife koni na nyine ne mo fe ka foko ayike wala longola nyine ne do fe ka foko ayake ora amake munu ukoro nyine ni ngbanza na ori koni tumatala ambake tumantanwulu wala alola kama so se ka kunna wala iyena ambake ul masora ndafo ka foko ikana alu haklito yoronen nakanya yala angola na kuma lu damnala bosoli damnala ni ankara kuma la nko kan fudu babuloma anye ko nya fola fudu babulolema kaba kana kan dunduma talu ida akonoma oro bosoli tuma dafane meye temine nkoro kala fladi ka jamariya ke fladi ka binta ke sabajateri uba ke lonkola masusola we lonkola masusola kalela yomi ne afose ngo kasangona ene da fa ka ko kwa kana de nara ni sebe manga ulala ora ye ka nda fula ka ngo akana kasron no tumamendo wasanante nanka busoli ke kabe Kenya oma yala wo yetemine nkodo kala tuma kelele tuma flatola ora ni tuma flatola dia goya tuma flate mena odi bo wo yele la barra terminendo ukorale lonkola mutusa o masuso kala barra yoro adu haklito yorona ora nanga kala barra yoro andi na nyefe lola kafose kafoko nina iko nina sini wala mbena sini wala mbena na sini nyefe lao akara tuma jona da akara tuma la bani o bake masuso la tuma do wasane folibulu ma busoliro wotuma nda foka nko nko ya na nko ndina do ya foka ko atena ndina sini ya ko ate itena na sini ya la nko to afra nko itena na sini tafulai tay binda maswali ka ko ikana ani kana na ngafe ka olefo ika ani kana na ubela dena ye lola masusole de koni lola nyane masusola ni lola tuma jonale u masusola kalela me ni lola tuma kolatale ye na drone farlaka oro ikana na koni ni busoli tuma do kurunende me ye temine nkoro kala tuma kileni emba bo me temine kala tuma kileni
bon o bra bang se be kala barala lonkola masoli do ka ko ikana o ko ka ko ko ikana diago ya o te masoli kala lola do mtu ka ko ikana o ya fula ko ikana o kana la barala en watipe oro andi habito yorona oro anna men fulale muna bo na banna kara ko bulebule lona ka ba kara ko bulebule masosala nya susuma foka kenya olelo ole ye tonne flanani oro abake masosala ngudu me ye joni ayi masosolandi te lonkulado bintado teminendo wala lolado ole tala masosola ole tala kabla busula noro oro busula noro dia di tunu kwa lule keli fola tuma fola keli fe bodoni mana oye tuma ole masoso fola keli fe ukoro masosola ole kungudu nledi meli ye tuma masoso fola keli fe kafoko karsa brana ida fa ko karsa mana oro bada me ori anya bada le tangina ka we ka mabla onoro wala anya se ko karsa yena ida ko karsa tena la ase ko atena ora atena la utuma andi busula ambo en ka tebla noro ora sabana ole busuli ke krako dafanen do sanendo we krako dafanen keli do sanen ko ole krako dafanen keli do sanendi dosa kungudu sala kafoko sa yalon anna busoli do men krawdi busoli ya nyama fe krako bule do ko ni akara do sala kungudu dole na laka afara busoli o kamtsa sadi salifo tise yalo anye krane lani ko ni muna kala wati ni sene anye krana kama soro nyoye letre nyefe oro ni nyoye tunte nyefe samra bang nyoye wole tunye nyefe ni o tunte samra bang krana ukoro le ni nyoye tunte sa amra bang yalo ka foko amra bang wole kra ko bule di kuna fole sa ka foko sa amra bang sa men ko na nya wole wole na kuma ire kodo ile mana peu kaida ka foko adosa se kolina adosala kai wati jonala woro wodo sala wole sadi ali haklitoro wole sabanani ni ko ni tunde sani brake nani na wole busoli ke krako tambon da fabelido krako tambon na fara ko tambon wole da fabelidi ikala anna kano kuma dolu yen faida ulute amulo koroma uladanya ro kamulo anakiale klaoro misaliaro abango fen sunguma lutolala fembe nate sunguma dimtu aderna ka fla fara nyonga kulada iko mi nyaji nya yen kodoma ji yen kodoma o ni nyaji yiredo yala ni mai na amra fali kodoma anu furuba to la mulo fen sukle be kama ji le di duya fampe ora iba ji e fame mtu yo yiro to lalaka ya tabi kuni kanyena ke wala boke yala kuma so se man bala mulo kuni bela dina nata ka kuma de ndola ulukama ote ora anya mune kala oro ka tokle ani kekle na so mala na mala temala wala na andi na sama leba anguni bla fa na kuma do ora anya to le fura ka kefra ka bon obuloma yalon afo ka foko dafa beli yalo kuma tun kan ka kien aba fodron ka foko utuma fodron alon ka foko dafa beli alima kuma soro ka franyonka mba dafa beli wo ufonya bele le tambon sa okoro dafa beli mema dafa akoni anna kuma de menu mabla na amulo kai wati ya nanta la barala atunto ibanya afodolien akala ulinya kuma kuda dia kuma do bene odole tambon ukoson suratu mutafifina men kono na kono afone ka foko tamontola malo na bia yiro ukraye ukoro me ye fenu dajala misalero abake sumanina yalon ni ne ko mi ala flanko pani ni ole ka be ka ne ka fado akunka kan kayele bule akunka kan kayele bule koni ni ne ko dala tere nem tu sa ukoro
ni muma fenle wala kise ma fenle yalla ibra do wala ma dafa hamante ni jima fenle ya fe kan na fa gila ka suma mokun ele ibulo kunguruba bela de nen soro okono ibulo kunguruba men be soro na kono de ikalo we jima fenu yoro de le fna tala kodi ukono ni ka daba kama ki ibulo kunguruba bo akono ida yi adamaji ukono ka foko ofra ma dafa ukono wo dafa bele wulde wulle tambonni wulle to mutafifu de arabukano ukoso suratul mutafifin afra ka ko tambon to labi o ale tambon kelembe wulle fana la barana yani ka foko busoli ke krako tambo ukono krako dafa bele akoko woye krako tambon kelibere di bo tambolan kungudu tre ni sebe a yefadilu leo kelani afo kafo ngoro ka ko tede wala tun wala tin wala ten ika ni femfem fo abe ko dokle bo tere la musone ka kaldi kala su ka kaldi bo ya fa se ka ko atre ye ya ngoro ko atuye ya ataye ya atiye ya ni be ko makle ora o ba fo femfem no woye aida le ka fo ko o ma dafamtu ale sizen Tomi anuka nyoye damna anya fasa anda nyoye tunga kajanya kusube kuni muna kala majanya kama zuro nkranko ya nkove ni modala kwa kumafo uro ukura le kafoko antere nyoye labi kuni andale lawo kakranke antuye yambi ukura kwa ante yamtu ntunga kuma damna ukura kukuni kunna na adablale ntunga atori arabukan kran kusube kuni nara bo arabukran uro akranya susuma tunwo tenwo tinwo trewo oni bela dene kodo kle tere finyere na bela dene kuni nango ka foko tere kodo flale tere la akodo kling anka wole mani ka foko tambo la kama sonon tere kodo dole kusoro mbabo ngo nan tere ya okoro ko nan sono ya nyero me no ni na uru nyero me ifana ke koni tere kodo nyo tol tesla be na yende ka fo ko nan tin ya nan ten ya ya o tese be na iko nda ko nan sono ya mbeti sono ye okoro mbeta itere o bese be na mbete itere mbete isoro ye o bese be na koni tese ka fo ko mbeta ite wala mbeta itunye okoro anka tere mema men sila yere na keke tuni tini temi kuni tere men kodo ye soro ni ko tede uro an kan tere men ma rijo ole ye tambo lani bo kodo le ale ba soro ko kodo we do sane bulebule ko do sane ka dafa pepe busoli ke krako tambo dafa beli do sane do ole krako tambo keli do sane ni o kodo ka tambo dafa beli o do sane ikalon na fura ka foko krambo tambo dafa beli do sane ikalon do sali ya tale di sale kala ko la bara kuni tambo dafa beli yalo tenele kala ko la bara ora ni ko fla la bara kuma kleno ya fose ko sa ntumrana bon dise ka ko samrana watale kuni ka ko sa ntumrana ukoro iba o la bara kuma do aye busoni krako blebule a otola nyale ma tumanen kelenwala ka dafa belito ka banka dafa belu fana do sa na fo se ka fongo nintundo na krana ikomi ndo manen tunka ngokra santre bla kafasia mamba sebe sa ntere santum bra kafasia mamba sebe ukoro le ani safo ka banka tere fana fo kala afora wole lula di kafo ko busoli ke krako tambo dafa beli do sanendo bo wole krako tambo keri do sanendo se ka tambo ka ba fana ka do sa altolo na ma wala kodi engele ne baba altolo tena antlo bila alhamdulillah aworona wole busoli ke kabe keba kama wala keba to kama busoli ke kabe keba kama wala keba to kama anna fem fana fulani kara busoli suyaldo akara kara ko blebule ni wo
akada do sanani wo akada dafa baldi wo akada dafa baldi do sanani wo anna wulu fola keba kanido anna wulu fola keba kanido dafra ka foko keba kan ani keba to kan dafra bo nyima ulte tuma siaman keba to kan keba le tunune kuma do e bon ninne ko sisen ka foko mbada agbasi yalo o famune ne mena agbasi diga ne lone ne na men agbasi la o fana lone dingongo abra ngbasi mena ne agbasi la o lone ne ire men agbasi na ne fana lone ko ni ngo ka foko mbada agbasi do yalo dubla tunu kuma do ko sabe amba ni do tunu kuma do rijo ika ne le agbasi ne badi ne men agbasi ne o do ko ne la kuma le o de ko mbada agbasi ko mbada agbasi kan tabulo kama zron ni ko ka foko mbada kan agbasi o fana ne kebale la ni ko kan sabada agbasi keli o fana ne kebale la okuni keli men keba malo afola ole ma nkodo orom sa kafoko keba to kan ole arabu kan mabni ala al majhul ahawra ani ahadli toro kafoko mbrana mbra aye ani mbraye kelentoni wala abraye ana abra aye kelente mbrangba ani abragba kelente okoro ni beja temna nene kuma kenyara bena korole oro ibadu fodo nora tebena boy ba ka kumbra gbasi ele do ya fele ka se kumbra agbasi amen tunu na orijo akuma koro ele manale oro imanga ka mbra agbasi ke mbra gbasi bi imanga ka mbra gbasi na ke mbra agbasi oro okoro le kuma so feme na ya abusula anni se abe kala ke ba ka ni ke ba to ka ni aturo kuma fonya wala bodi oro nango nya woleye busoli suyaludi wole busoli suyaludi Turkul kama ko edilgen. Uplere. Ukurale. Edilgen. Kebani kebatoka. Aha. Ura nigra nimbela denen kalama wala kala hali bake sebelida wala ibake dalamna lila ili kuma lu dalamna al dalamna nyama bo ili kuma be hakedama ili kuma be hakedama ukurale be fradi se ka ila sebeli krankanya nyake taro okuni nile ma men sebenyalo wala nile ma men kenyalo igba won kuna onya mande o tebe o ba ga ila kuma di nyake ro lo tamasitaro oro fo anya wole la cross ba anna men nya fola woro ni dodi faida ole wala ne ka fa kono ni oro nalu seidama ni ala sona adanya yi apolo aflana asabana anana hakata se alunama anka onya ibodi oro anya ndiro ore oro ni temigra iro la kuma sobo fabonu na dikero la kuma sobo fabonu na braka popo kuma sobo fabonu anko yolu beke igala anga fole ngo kanilasi atunganga na tote teminene bali atunganga so agla imi gesi san aw ikome imi gesi sa oru make me do ya nyini ko ka ala masing bo ko sa anya la sera dro note antunganga menu ke lote teminene antunganga kura le kebi akra jojo amba la tele akan na braka kuma subo fabonu utadugura de wole ka kuma subo lusulu kalsulu ida kamazron anna kuma subo fuduba foli men kala wati jonala wole ka do tala sabadi danyere la kenyere la tamiyere la ango ngomo yola ka choli ibijija ka lonkula la bara ni sira ka kuma subo menu fo so ima afo jamarili tuma ukoro le ka ko le danyere la bi komi na bo kami don ibo fem fo ukoro ka fo ko le danyere la bi ukoro ni gra ulu busola uluma ko te keba tola amro nya fo ko ma koni niye ile fola aludanna la iwuli isigi itama ibori iketan ukoro ko bela de kenge la bi moye i fola fem do ibe se ka wollo ire na tamaso ila na fa le obero yalo anna kan sene ne nyabo la de ibe i fo fem do daye kenge la mu me bela de ibe se ka lo ire ma tamaso ila here ya pero okoni ila here te fem do bo ale fola o jamari yaro o longo laro ibe ka fo se ka
agbasi yala ka gbele mo yi le agbasi bon ni mo do fana ki agbasi adi gba ila bon aki bon yala aki iko mi ale fone o gro ko kini ma ni mo ki adi gba ila fana bon anani kamera do kuma budal kamera ka ni jo wala da amulo namba na kra na ndi wele kamera ka anya zoom na aha okora I aye pempe na obera de ngbala na herete o pempe no okora andi se o lola mo gure fana se o lola ma koni ante se o loli amma ayere bolo ante okala ukoso afone ulma ko teminyere la kama so keba ye temina ayere la ka se mo gure ma alata na temu koso okoni kenyere la mo de ka menlo igire ma wole wole okoni mendi ke o nyama ente ni keba totala aflo ko danyere la o kene ka da yire torona o nyama o ye talanya do di ka do tala ka be nya sabama ado talanya gbere ye nya fla ole keba toti ani keba titro keba toti ole ye kenyere la ni teminyere la de la muna kama so keba to o fla la dan fala bo me o fla te keba to ye ni keba be kele ni kenyere la do koni ante kele ni teminyere la do bo danyere la do keba to la o ko so keba to ye fla me na o da folo luma ka ko keba to ti mo shema yin ni kali kra keba to ti ni koroma akoro bere o di ukoro ku keba to ye kuma subo mena o ye kenyere la le di ani teminyere la koni danyere la o sentaro o le fe lazim ni oro tala kuma so talanya sabawo nan talanya flawo nan no ko famna ke ba to ti ni danyela wala danyela ni tamiela ni kenyela e do famu o kuma so mu me be wole ko e do kuma so do tere o dom to sa akuru so ba ni be ro yo me anda se ngoji kabosama iji do ni me ikun o boy ku ya si duma aji o ko kan sa de men kala do ni si duma oro ni kuma so men tere da sa ba ni be ro ani o mina sababu bela de kitila agro kuni namba na yoro famuna ben ye talanya gbere de kuma so banan ani kuma so balinen ani nyendrama ani kondrama ani banan ani sorone ani keni todo yota bo banan ko do munedi wole kuma so ni kasron femfen kasron foi mandrala anye wala ko adon amama sei o kuma sul le to ko kuma so gbana koni ni ga jatem na kuma so baline wole kuma so men kono ni risa do tela flari afanglen o munune fanglena yomi basi wala tete wala kisi wala fidi wala fudu wala jigi kata o nyama ukoro ye fangele ne mase la flanando we kuma subo suluri nyendrama ukoro mendi yalo nkoro kuma subo bana mpempen na ye abebe son kan nyendrama yo kuma bratika go ngole sabana nyendrama ukoro kuma subo bana na ye wala balinen na ye adise ka kungudu ndo ta anye ka akodo yelema donen wala bake wole yomi ni ko se ka ko ta ukoro we kuma subo bana na di adana ko ni tuma kene wala anda fo ngo imata se ngo imata kwa imawa hamanta anda ngo dum koni anda fo ngo imado anda ngo bo ambese ka ngo imabo mba ta men kana de kafra ta kan ani donka ani bokan faida abese ka la kuma so kan adise ka ke obe nyenradi koni abake wulu nyenradi ata kodona ne frala kan koni mun ko son anranala le kama so kunguru ne men kodote la sala adana bo ka fo ende ka fo kuma atran la kodo nyaira
kaben kuma sobo ko manya susuma fo abake kuma sobo fe oro ne ale ko tana nya ila fani kuma sobo le kinyon fe dia gwe anyi ne fo ka ndara wala oro kunguru su menu wodi a fora ulle ma ka fo ko kala bisiki kamasron ali yoro le fola ale se ni ko ka fo ko ka ni mako malo na nyanna anya bala aha ita ka mako akokana le ko di ka akokana ko aha ko ni ka adoko akonola le ko di ko ni ka alako ka fando ko bo okoson nkodo alona ko femeni ye nola alukokan iko mi no buru tisa amate mangro wala yiride na ka be amanga ka fa oluma ko kal doko fefe akanga fa le ko ka ulu mako kamazon ima ko ye akokana le kolira ko ni ba koli fo ente ole ima dana terike ila yini yoro meni prebre ke ima o dana te aha ko ni anya miningala femenu kono ananya dominikala femenu kono tuma siama wulu kono la ule ni noli kakan muna sumambe bla ule kono ambe dominikala ule fana kono ukozon anya flan ko kata tasa doko koni kata tasa mako uche dare hanna katra ka foko yekala oro kata fen doko ikubi kata da doko oro ka fo itafla kata da mako ya flan kata da doko ba tuma do da kono la le ni noli folo kakan yana ko kana ye no oro me kurugbele ni kan na ole tara ka buka adoko oro iba do efemi na kolu kono la le ko iba ma efemi na kolu kokana le ko iba la efemi na kolu family mako bo kungudun kele na bela de ni akodo ye o nyale ma me ne kra nyendra de kalu fra masuluka oro ulle nyendra ma bo kondra ma lu mutusa yalon kanki ani kaki ubale kamasron tolu ani mangutulu kuma sobo tesona ka ladan lo nya susuka kuni kana silale dila airema ibi senya men kan ka tolu la baraka ke kuma sobodi wala ka mangutulu la baraka ke kuma sobodi bo we kala chodi kondra le bena kondra nyimane kondra ya le bena ka fraluka no fra daluka ikro ale se yumi mo anu ye mo le aha koni yalon mo ni haklima yale kakan ka mol baranyo ya kunyma ka atodi kuma mol fe kunyma ka ketan bon ni debisene haklis ra Kenya o makafoko ala mo adi mol ba Kenya fa awulu mina la kanya oro anda fonko abramo ya okoro abrake mori muna kamaso ni tisla ka bede ya ko ni tieni ko nyina bo ite mo jire ni bo tumaro ara buli ya fo me kala kwa fo ne mo makafoko mo ko insan bo kwa nyina la ni anu fana kara o sufola anu hakilila femba bede ya kota a masru ya ka molela kamazo anu le breba mola kama anu da ba kala da fa ne ni kaba aha kara chocho uranda fo dine mangwa abra moya muna abra moya mo o nyama inta antize bra fala krefe kunni ka fo tron ka fo ko moya ukoro ya men fra ne mo ka woni abra mo do be ka kelli hala kelitori li hala kelito daro gra li hala kelitori dron otuma iba labra do ade kuma subodi abra moya bo kuna ukoro men dumante nenga abra kuna ya abra boya abra noya bo mankutu femfen ani to femfen ili se ka ya la kan bo amafane urake le hala kelitori urake kelitori kuni ba labra ade kuma subodi tamaisitoro ukoson ule nyandra mani bo bana mutusa yalo ani bana dan fra bone fitini na linyonte atodi bana meni aludi se kala kelitori kasro lima fraluka aludi se kala kelitori kasro lima fraluka kasro bana no lile frala o kantuma siama ikomi sebeli basili teli ani sanin ani bosoli ikalo fembe amba ko fembe pola nika kan londe ele ira o foni jire male ila la cross l'islama lidi la menga idi lila okan koni bana amfana o sila fola yente kasro hali lima fraka koni adi keli tofo yomi anya fo se onko si
abi se fula fise ka ko sili koni ana ngo si ngo si ikomi ki si roro kamengwa ki si roro kamengwa do le di hamante ka sula temi roro yalo brabo me aflate samana dola oro si sokono wole kai katimi kene malaka oro hali ba ko sili sokono ibisi ka ko si ko le ka foko sula temi roro ola si ni ka sama sili ogoro ka ko inomole ke imagine ke ka moya si agbulila wala anya fa se ka foko lo ibisi ka foko lo fa se loli fa se ko ni ka ko lo mo sita fo ka kama okoro una nyono lo okoro kumande kuma so melu dise ka alukeli to fo ka so hali lima fra luka wolle gbana ni bo soro na mutuza soro na wolle kuma so ladana ni yomi ni ikosire ka fo ko nego kumande kuma buda tuleno mame iflo ka to mi fo otenya kuma so go bela finge atenya kuma so go bela de kuma so go dolu ka amafa ni amafa te kele to wa kuma te amafali kambo kuma te mafali kam kele to bela de mafane ni ko ni ba labre ko aldike kuma so wodi ko ni kuma be ro nyane gbanan kelito ani gbanan kelito nka wo flale ba tuma siaman gbanan kelito lile o ka tuma be ni ka libo oluka wo te kinyala bon misale za nya fuse ko sebeli ika sebeli longe ko sobe bon libo akamba sebe ya ni afaka ko sebe ika lon obe tuma siama be fin fo badi ika lon sebe no be voilà bon ko le dia go ya foka lile la gbana uka bon ko ni ka fo se ka ko nya fo se ka fo ko bo ika ball on godi boli mais ni ma lila kano akwa dogono no don akoro do na ko yala di se ka ke fimore diba bo wala ya ko na ano won mo nalile nalile fasa ko ni yala ni ka ko na o nya mainte o tenya yawa bon anya fose ko sigi ikomi si akoni kala nya suma doluye ni mali fala atenya ikomi sebe nya meka mais okoro fo lile fo luka koni doluye ali mali fo akanye ale jire dise ka kelito fo oro mai matron ni grale kuma subo fala yala abraba bo do men do li la menu kan anyine ni fe ye li te ka bwala sadi ke kuma subo di anyine ne ye li la pembenga anyine ne ye li te ka bwala da tori ke kuma subo di bo ka labra fana bo do men do alu kelito le litalla ni ka libla la basite o men ni ka libwa la fana basite ora libone ala ora iba la balla pre pra perché come suo soro na mutuza we kuma subo do ledi menu soro na kuma den yiri kala sisen ne na malo daljanna aljanna juru ta juru be boloni awanya bala bo sisen nde afeka ni bwala do abe fotoli katike ka bwala katike ka bwala ko di obo afonya wele be men ka suru katike o kan ka bwala tenna ana ko
Bona. Tena, ole ka suda la ba. Atiala. Iko mi ya fazer go kemesu ta ka ate ya atiala. Ka ate ka boala. Ole foka woni. Kaba e ba foka ko ate, ko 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 ate no. Ko ne aboala o to fola. Ate o ko ka ate dron. Ko ni ka aboala fefe o to fola. Fo ya fole ko ate ala. Kama zo la e partitif le de ngoro. Kama zo angole ngo ki ite la ko. Ko ni ki ite mako. Aikomi ka tendo ko ka mako ka lako bo la men ye partitif fala ko ngudu fala rijo o kuso a fala ko ka teala o a bon a fala ko aboala o aboala me o abo we kire koni ka abonyo na pe o da ko ka aboala mba aboala me o rijo e ba ke o sebela idi asebe tonoro bla ka bo sebe ka banka asebe fana ka banka la sebe olumu me frana yonga wole kuma so le kodo dila abo ala okoro le ka go bonna bo kelito le bonna de bo okoro le melu kelito suru obe fala melu kelito suru ne okoro wole kuma so fana suru ne de koni alu kelito adinala nyona ira ko bonna tendo simfe kama so simfe si afe oro iba ka bo le ko isi afe ate ala abo ala ata ado bon wolle jatim dala kuma so suru nan di ngoro muna kama so kama kuma so bana kuma so direct la dan alu kama ko ke iko mi se arabu kano idi se ka se ko jamu na kapoli iko mi torhu idi se ka do ufo torhu vo arabu kano kuma kleno bon ni français idi se ka kuma kleno fo ko ni ngole anya fla ko bondo bari bo do imbe ni fe ora fembe na kelito suru ne ulfra kuma so le suru la re ko ne al kelito ndala le nyona ko ni gra le bosula ida tete ka bo nyona ulle to ka fo ko suru ne bon keni to femi ma ani nyonche kamo damo to no bla mi ma nyonche ulute kuma so ni to no bla o de frale mi nyonga ake ngoro olute fo ya no ngoro uni ini yala ulle to no bla de bari tuma jona la ululane kumala kumanyo ani gbede ulane o sabale kama koni kola alunda la labara da kumodel do ora alute kumala ni kumanyo ni gbede fola fan alu ma so non fere die ale kumuru ne die altolo kuma ona ke ale kumuru ne no re okoro le se ni afra ko simfe tuma siaman kela ni kumune labara la okoni yala okoro le nedi ba ne me afora yala o te nedi ora alabara ne mdu komi kungulu okoni ibaka konjugala mdusa ko temine menu irete ikomi karsa bimba le yasi karsa bimba fe karsa bimba ule yasi karsa bimba fe okoro ale undi yele man kake adiye akene ameni wodi karsa men ni sila do fe abega wodi na fongo isi afe oro naka asi afe oro ale ile to de ke simfeli abo ado oro bondo oro membo ne mendo iba keli dam nam tari ke real dim tari bo bisikili do ka bo kunguru ya do ka ka ke tono do bladi tuni bondo simfe tunkan wala atori akoni kala nya susu alu keli to ba ke fola une fola do blando wala blando c'est comme blanado koni nigra conjugela dron wotuma undi eleman ka ke tono bla bela dim tusa même bla de bakaro ka fosse ka fo kran ko le atori ka fa gurni ko le bla na bi kran ko do ule na ado sala oro blano me odi ina unne la bala keritoro kuna babana tula kuma folima udi eleman ka ke kafadi bari kosobe oro ule soro nandi bo keni todo ogura kra toto disa ke koni we anyama yubi ka suna ke
ka bo ke ka Dominique kanike uro anye to ire tunga ga ko to ni ke to do ni ke akanga potete tamaso to le folo ka banga ketura ha aha ura faida kuma subo fabo menu ye amna do nya fola wolle dori ura ni aluka kafaro gbe ante bine menu gaudi ul krembe le nya fone yoro ndoya kuma subo bana kuma subo baline kuma subo nyendrama hakana se kuma subo ke ami toma wala toni ke o akranya susuma o me nya fota di andron wole kuma subo baline ni wo baline wo ango nko kono nya foni flale yalon atese jate bisikila ka foko ambemba menu ka kuma damna wati junala ko aluka kuma dulle labo kola ndara kuma gure labo kama so aye nyafoli ni kono ka foko ballen kuda ani ballen kodo kuda ko ni kodo ko men fone ya kodo me ala o kodo ballen men kilenya tie wole ballen kodo di kaya fo afo wati jonala iko mi sisen ka fani mina ka afurufuruta altolo nage o ti se ka fo ka fo le ko afurufuru badi ko sabe boniri sune ka jigiji badi wala bo komenu keli te dana kelema ka yi kodoma sebe hakli ire te se abisigila kwa keleye wolle yatim na la bellen kododi aha koni menu keleye ko mi ka fembasi yalo di se ka fembasi su akle ka dawo badi aw se ka fente su akle ka dawo idi se ka fembosi su akle ka dawo koni ka fore sa kwa agbasi ka tige ka jojo ka afurufuru o fembe odi o ko ulu keleye kodoma o menu keleye kodoma odi o ni ulu balda o le jete de la baline kuradi kama so alu baline kasro alu kelenya yi kaba bodo ulu kelenya te muna ni ka fo kuida dote iko mi ka fo se ka fo ka afurufuru e ba fo doron ko ka afudu adike kuma godede badi adike kuma godede boka jigi ni ka fose ka aji antana unyaila o ka akuduguru ni ka akudu antana unyaila woro femenu kelenya te kaba wolle jatimna balnen korodi menu kelen sila fala kaba wolle balnen kuradi bon o ko so fo mo ka yiro menu kalama damfra bonen me aldi inyonte nana so ni ka kafakra yow idi na wuliye otuma adi hakli toro o yoro nya kenen dole komi ka pena kudukudu yalo ka pena kudukudu komi ka murumuru ba yalo pembulungulu komi pembulungulu wala gulugulu komi menu balon na mai amate menu tio la mai yalo ulam ulukudu la le bari aha koni ogoson ka foko kudu ani kudu alu tolo malo kuma plan na kudu ani kudu aha sisen duma kuma ni sama kuma duma kuma ni sama kuma le kona alu bela dine belina le bari ko sabe aha ni ka fo se ko kudu kudu se mamba kele yonfe ya kudu kele mbese ka soro bari okoso anya bla ko yala kudukudu ko yala mo siakle kala mo ko katafe oro kala kudukudu kata aha okoso halne kudukudu mele fere na mo farima yala kele bela dana kudu kele ndi adana bari aha we kele koni temene fola di ka ko kudukudu adi se fola ulma ka ko kudukudu koni atodi kudukudu ni ile iko bi ni dem tena lusine suma nguna sen suma be yin kaba ali emu ne kala wafo ha wafo ri ya bonko alfa konde agafo fonya gode fana labo aga kudukudu fana ikalo folie ka
ka atakale abuluma ka atakale abuluma nyolo ko alfa ko ndela ko ti somba ko le ya kan kana na folo kudu nyame ke ka kudu ugoro be afa ka dusura kudu li wole fola koni foli e men fola ele ba men soro ko takale abuluma ko kudu li sabe ukoro le iko di yafe ka dusura ro aldi aldal blow fi ko akoni ko kudu li wo ye balinem kodole di kodi kudu ye balinem kudadi kudu wo ye balinem kudadi oro fembe sila balinem kudadi wo dise folanya flama koni me balinem kudadi wo folanya kale ne ma kudu besika ko koni kudu atise foloma ka ko kudu malo ne anka yoro ne yayi balinem karamo ko ne ma nyaay ko so karamo nyaay ne to ne ko ma kudu akuma chara ni ma nyaay yalo kudu be fere mo aw klem pisa ka fere kuna bisika ke fladi saba nani kasiya ya bari ko so ben ko kudu bisen siara yi farima bon ozon abe foka foko afaribra kudu ko kudu bra sike a afarima kasiya bon kele koni demsena ne suma fo men kala nyongoro ay follow fana male ka foko kudu li yo be anya fo ngo sebeli anya fo ngo teli anya fo men kala ka foko kisikisili a follow nyale fana ka foko kudu li bo kudu li men woni atise follow maka ko kudu muna kai kan damna tuma wo kelente kama so asema ne klinyo ve tuma sema kama so ni dem sen kele ne domuni na se o tise ka kudu like o kuni dem sen fila wala ka fila o le be kudu like o ko le kudu le yomi ba fo ka ko ka furufuru ka tata ka tata yala wo ye temne kudale di kama so talibi adana bari koni ka tata ukoro ka taka baka dota tuni botemne afro le maka ko bellen kuda o koni ka fole saka ko ka akurugudu wo ye bellen kodole di kama so atise ka dote ka foko afangele bezika o ila nyina misele ikomi ka ka muso furu system misele aro yala ambe ka furu fo bari aw yala o te ka muso kele furu ko so ben koni ka muso furu kada wole koni ile muso furu la kada ikomi ka al furu ya kele chama bon ka soro no furu liwo o kona le fana ikomi ka na fulo ka dépasser ko ju yake ima dépasser nya vraiment ça fait trop de temps kan di ro mais be trop me wakle ni ngo furu li fura ma badi aw bo yala furu li wo ambese ka utlafla di ba ka fangle fo ayo tsage atise fola ka foka abrala na fulo fudu otise benawo foka fole ka yala na fulo fudu me ka ji furu bana no tekle furu li ata furu li frata yala o kora le ko ka kuma de be hakedama ni ka afoko furu li yalo dale fone iba dawo ile mai ko ka ke radi utuma akoro ko le fola kula kala tumadu la damenu sila fole na rala ulbe ko ni damenu koro ya ta alurafa na koro ya ta ulka ne ka babu ya hali se ya foka ko mbara ani mbara yebola lumema ufla ka fetola wala mbrana ufla kanyi koni doli ye ngule rale di koroma yumi anya sango bara kangali bayiri longe kangali bayiri awamado ko sabe bon normalement kangali bayiri le to ka ko bara atise folo ma jojo ka foko beda kama son ukuma sunye rale di o ibo ni besika dale man kakale di yumi ka se ko abrana wala ka se ko atara o besi bena ukoso ka afuru ni ka foka foko furu le arabukano zawajudi sebe ka msota oni ni ka ko furu
ça fait ka fonyo ke ka ji fe o tuba ka furu o ko ni tuba siama medi radi o te da vra boso na fuduli ni furulite balo ni tulube kumanda awnya fam aha no te furu bien abese fola fudu ma ka ko furu ko da te se fola furu ma ka ko furu wala ila mali mod labna ni nyami bon ko so ça fait faut ka jati na le kanya ko ni gra chojo balinen kuda ni balinen kodo ni a fait kalta fra bolo ikoro balinen na fanklente akodo fola ukoro ko ye balinen kodo le iko mini ango se ka foko ka na fulu wala ka na fulu bon ante o fanklente sa akodo fola toto ko ni anga fonko ka gbasi na ka gbasi kelen boye to gbasi kelen o be se ka koro fo ukoro balinen kuda le odi balinen kuda wala bon ga nyon balinen kuda Kenya odo ulle nya fone anna yorondo hakata se alabama oral biseki haklito yoro nala sona ngo amra kuma subo bolo no amro lukra wote keba to amro lukra otwa longre nala sona amra kala yoro le ni ala sona longre amra damna kala yoro do otuma ni kaligram memfe obeseko fo otuma yani anyeta Kramo Joyma. Kabama gatoma. Itre yuro dunya folo ndoko no ha. Nka kante sulmana la fo ala kesebe dole kara akamena wa wo gama Senegal godi. mati kata mame Andro dia amma ila kuma men jabi ajabi dia on va andro dia aso abololom ko fo jabi andro dia de Allo Kramo namu Ngo afoni kesebe okono yoro dog akumani krako kan yoro me akoko krako tambo ko ko ni français la conditionnel mode conditionnel mais français ro ko te kelendi quoi yo ka ko sambarawa sambarana igala anye salabala iroblale igala ma vote ngo tere ko roflale tere la hakle ola yala ni ngo ka ngo na sani ni ke yala we kuma fonya do de naam ni nga vote ka ngo atodi nintung Tamra nige ni na sandu aluma wole conditionnel de hotel mame na le conditionnel li mankaye ju Kramo malo mankaye ro ko di wulam na munu tu ka bokon na sandwa
conditionnel lodi ba conditionnel tori conditionnel tori mame D'accord, conditionnel là. Ko conditionnel théorie. Maintenant allez voilà allez na kuma den do di conditionnel do français do sinasa andeli wo ko do fo yo ko do fa an nkola kala o ka student do Allô? Bon, il est conditionnel de photo au Ganotema. Conditionnel, il y a français roka. Ah, faut français roka. Il y a si j'ai l'argent, je paierai une voiture quoi. Ni wori mbolo sambra. Ah, il y a 6 mena barla, il y a ni fola do te. Yala conditionnel di se fola ba kaso sita la. At se fola. Ah, koni yala ni anga boko ni wori mulo sambra mamli sang. Yala ni se ka kuma fonya gode fo ba kaso ama ni fala. Ah, odom neri. Odi se fola. No le do fola se ngona twa. Ni ka ko na sa anyeta nga wole ma ina na sa ina amma ni ma fo yin bari ni ma fo ni sa fo ko ukora ni ka men ka fo kwal tekle ni si nyone ni ka idam na la usrati lane ni okay ule na gra fo ne ka fo ko al tekle ni ouais mbralo c'est-à-dire la main fait la mendini au croye afin que le afin que fait menduna la quoi ça andwa afin que sandwa anye kranke sani ngonya ye kama zo ana ngogranga au croye al se fula nyawa ko nanga kranke yalo sa nanga nantunga kranke samra jamfabi oye adi condition ni kewro anya nya duro no mbranya ala ni me mbranya ini chiro ini che ko ba jane kabo Egypt aldo tisona ide ida ne la ele fra alfra bla sorry Fofana Cotonou Siba do fra Masile Drame Bamako. Do fra Yusufu Jabi Turki mame Mamadou Doumbouya Mandiana do fra Mamadou Joti maha la jeunesse sigiring adama ko nata la jeunesse sigiring namu do fra allori ani pasite mana foli benyam tout ça albenike ngal mena wala ko mwati bana kay ni kangwe pamfela le wama le bara nyera Yusufu jana ni chekramo aw kuma subu duma kuma dema duguma kuma tugu la ni kama alisema kuma tugu la ni masiga yaro famia ko sobedi ngoro ida nyera Yusufu jana balo ni le kanyi ngala wolo baba joni aw ne dali nyi ngala mais ma fin tout le malo non mais pas de verbe défecté ni impersonnel Kemoinka ekate kuma so duma kuma de ne ma kodi ajana wala la awanya wala sa
Bena, Dina. Asama asema ana asama asema nyimane phone no mandaro. Asama asena na asama asena. Afolo na asama asena. Asama asena goli. Aha. Mamadi Jane. Mamadi Jane. Ani Mamadi Jane. Nyimane phone no ma flaro. Mamadi Jane. Mame. Mamadi Jane. Nyimane phone no ma flaro. Mamadi Jane. Ko Mamadi Kaba. Mamadi Sise. Mamadi Sise. Ani Mamadi Sise. Jane de Jamuya. Jamu nege. Mamadi Sise. Ani Mamadi Sise. Nyimane phone no ma. Mamadi Sise ko ne phone no komandema. Ukura nine phone no ma Mamadi Sise ro bari. Bon Mamadi Jane frado. Ani Mamadi nyimane no ma. Mamadi Jane. Bon, ukura le kafoko asama asema ani asama nyimane no ma funa. Asama asema. Normalement duma kuma den ne kamajila brane ne nyon ko kala kwa. Kamajila brane ba nyombe. Akara todi akara kuma subodi. Bon, follow odi yele manka ke kamajila brane ndi. Sa ambese ka flana fo no ya bulu mala kamajiya nyama. Mamadi Jane, Mamadi Kaba. Amma Bon, ukorale yo ni doya anda fongo Mamadi fo Mamadi Jane, Mamadi Sise. Mamadi Kaba. Mamadi Soare. Mamadi Nabi. Voilà. Koni ni atreda kafoko atreda kafoko ya peka kama jini to anoro bia gwe akoye jane boya ya fa ka ko Mamadi prete Mamadi prete bebe Mamadi Jallo bebe Mamadi Dumuya bebe Mamadi Sangare bebe itro maola muna okorale kafoko kamaji fila ba nyombe kamaji bana kamaji ko folo be eleman kabo kamaji la brane yala kamaji la brane koni ni kamaji nara kamaji ko abeto anyama ukire bele fana kala kuma sola ikomi kafoko asaman asema wole iba ko asidi julula asidi yala julula ukorale anga ne ka fo yango sidi julula ego yege agbasi bo wodone bo alete ko di kama sele drone ani dini julu olu le jete mne game non tukle men ona kama sele jatim la dini jute jatim la de kama sron ambese kan ko agbasi ikala duma kwa le gbasi ko bleu badi wala kuma yero me ye kuma so le jatim la wala ka to le jatim na ni duma kuma dene ni sama kuma dene la ko wotuma di to anya mala kama jila brane buloma ko ni duma kuma na la ko ale laban kama jila brane ni yele maka kama yela brane ko ni wela ala ulila le ka fonya no tebe ka wo sebe ba te koro yele mana ni men goni sira babu yala sebe do akai ni ma sama bu yala akoni manga ka kama sire ka ke mafari pepe kama zro kuma so be la brande krena to be fra la brande ka be furu ba to be la clear
Ni kuma sobe duma kuma kama jigi be tuwala abiyal. Go dika ko agbasi te duma kwa ali. Agbasi duma kuma yao. Asiri finado. Sidi wala asiri. Asiri yulula wala asiri yulula. O fana duma kuma. Bon, en ja fose ko atadi. Anani duma kuma. But in Fembeni, ni kuma gole na ko beni duma kwa de. Adi ele makeke ni kabanka ni ke kaban ka gbasi ni ke gbasi. Nyafam. Iko mi ka bari wala ka bari. Iko mi ka bota ka bari. Bari. Abadi wo bari boma. Wala ana go abadi. Abadi ala. Kuma ai dugma kuma dai. Ko sebe. Dibe nyafam. Kuna te kuna ila manade. Kuna ya nyama. Nyafam sa ko sebe. Na yo ngma fu fa bi ala folla. Ye afamu. Bona ye famuta. Kwa nyafamu ko sebe itro lage. Kuni mbise ka fora ko nyafamu kanya. Parce que oduma kuma. Ko sebe. Nyafam. Ukoro le ye hakli be la sebe ta bela gredo. No te famu be ni ko be duma kuma ni na original ni. Ko ni doni sebe kama sebe la nyon ko ka. Ora na kama yele la brani. Ko ni seria men la nala. Na kuma koro yele madron abe interview. Yo mi ningo senko nka aye. Okoro imuni. Okoro aye rambolo. Okoro le ko ika aige. Ko ni ningo kama ko nka aye. Ake mo da wake. Ningo nka aye do. Ko imaye. Sabam dili. We mo solide. Inyaka na laka. Nkai. Nka na ide. Ninka aye tro utuma mbenda mrabaro. Bo sisan andi ya buyane kan to anyama muna ka to anyama kama so bo kambe ole yentendi ole nyina botawi ole nyina botawi famna ala ikulunje don bon aye akola aye ako ala ayako amsabia kasi akoni amsabia kasi akai na ba ko yala madro ko ba bitin ko se alors malike ora ba grandi che ni jomba